Ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ nyiˇ ha hkawꞈ chi htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ naˍ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, loˍ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naˍ laˇ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh te ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ loꞈ la tuˬ awˬ pon a hkaw a yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a taˇ tuˬ awˬ pon a hkaw a yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ shiˉ le ngaˬ hui taˇ meuˬ taˇ jaw ve ha lehˬ a k'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ chi pun teˇ pun ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shiˉ hk'awꞈ ciˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ leh, yaˇ ehˉ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ leh ngaˬ hui g'a taˇ taˍ peuˬ ve taˇ tuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ laˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ luˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ sheˍ. G'a taˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ lawˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh tanˇ puiˉ ve teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh chehˇ a chiˇ taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh k'awꞈ chehˇ a chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ-a veuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 23 maˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 23. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ha pehˆ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ ve nawˬ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ la chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve, mawꞈ k'aw k'oˆ yaꞈ ve leh awˬ to te yaꞈ ve, yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la taˉ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ hpehꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui uˉ peunˍ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, hk'awˇ haw kuiˬ, hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ, yaw laˇ, tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve htaꞈ nawˬ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ca k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ ve hk'e biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, kanˉ te ve, henˇ ve, jawˬ ve, maˍ ve, sheˆ ve htaꞈ tanˬ leh, Ngaˬ hui hk'aoꞈ k'ai kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ taˍ leh, sheh yuˬ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ, naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui g'a htoꞈ hpuˇ leh g'a tawˍ daꞈ taˉ ve, naˬ ve gawˬ ve leh haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ shaˉ leh awˬ bon htaꞈ cuˇ leh g'a ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve awˬ pon kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e le. Teˇ nyi le le ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha naꞈ la taˉ peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htawˇ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve nyi ma taˍ ve leh a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ maˇ hpehꞈ piˇ taˉ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ taˉ ve htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui cuˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh, k'awꞈ teꞈ tu leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hpawnˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ, ngaˬ hui chi teˇ hkui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ pfuhˇ taˍ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ chehˇ htaˇ, venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ lehˬ nawˬ te hpanˍ taˍ leh, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le htaꞈ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ leh miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ hk'a peuˬ peu-eˬ maˇ shiˍ kaꞈ, nawˬ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ hto maˍ daꞈ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ leh chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw na yuˬ laˇ sheˍ. Leuˉ leh miˬguiˬ mvuhˇmiˬ chi ma k'awˇ ma cawˬ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇmiˬ lehˬ, hk'aw lawˬ iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ tawˍ htaꞈ tanˬ leh, teˇ ceuˬ le le hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ haw kaꞈ gawˬ daꞈ ve yoˬ. Hk'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a htawˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve shi shehnˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇmiˬ teh ve awˬ liˇ, mvuhˇmiˬ kawˍ ve awˬ liˇ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ kaˬ lo maˇ haˉ daꞈ ve, maˇ na g'a daꞈ ve, maˇ hk'eu maˇ hteˇ, maˇ hk'eu hawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maw la peuˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, g'aˬ teˇ g'aˬ g'aˬ teˇ g'aˬ awˬ g'aˇ uiˍ la leh g'aˬ teˇ g'aˬ paw sha la chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi mawˬ k'o, ha k'aˉ daꞈ tuˬ, chaw ngaw te tuˬ, haꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ naˆ tuˬ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ daꞈ tuˬ ve, g'aˇ caˇ daꞈ tuˬ ve, canˇ ve hkawehˉ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve pa taw, hk'aˬ nyi chi nyi kaꞈ chaw yaˇ g'a hpaw toˆ ve, hk'aˬ nyi chi nyi kaꞈ chaw yaˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve, g'a kuˬ hk'anˇ ve, a shaꞈ g'a shonˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ jehˇ g'a sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teh liˇ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ leh, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi haiˬ ve, chaꞈ ve chiˆ ve, dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh te k'ai chehˇ ve kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ piˇ leh, daꞈ ve cawˇ ve, chaw teˇ g'aˇ le le g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ g'a tuˬ coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve coˇ caˇ chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve lehˬ, laꞈ caˉ awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, laꞈ caˉ cawˬ leh hpu shi cawˬ leh kanˇ paˆ cawˬ leh g'aˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma yeˬ chaweh taˍ leh huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh, kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh, hpu shi htaꞈ cuˇ leh g'aˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ te taˉ ve hk'e, awˬ bon oˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ biˇ zuhˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ hk'a zuhˇ gaˬ zuhˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'a dehꞈ te laˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ shuˍ daꞈ ve gaiˇ ga naˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ hpawehˇ choˆ teˇ chi maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ nyiˇ maˬ pawˇ daꞈ leh, aꞈ teˇ choˆ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve aꞈ tanˬ leh, awˬ hpawehˇ choˆ teˇ hpaˍ, nehˬ suhˉ g'uiˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e g'a te laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ mui taˍ. Hk'aˬ ma shoꞈ shaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ jehˇ taˍ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te k'ai chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui naꞈ hkuˇ ve mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ awˬ hawˉ awˬ na hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve, naꞈ hkuˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ awˬ hawˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ na hpawˇ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ taˍ ve, teˇ ceuˬ le le teˇ maˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ yehˬ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ taw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, Laˇ hoꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te biˇ te hawˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nehˬ suhˉ g'uiˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ moˍ hpaˆ ve kaꞈ te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ, dawˇ law taˍ leh te k'ai ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve hk'e, ngaˬ hui mvuhˇ chi tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve, nawˬ hpaˇ bon tcuhˉ peuˬ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ chi hk'aw lo teˇ shiˉ le le kaꞈ ngaˬ hui bon hk'a leh lawˬ hpehꞈ chehˇ ve leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh g'a chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ k'awehˇ lonˉ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo leh, oˇ suhˆ shehˆ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui mvuhˇ chi tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, shinˉ nyi gaˬ k'o ceuˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yehˬ tcuhˉ k'aw daꞈ leh maˇ g'a chehˇ taˍ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yaꞈ nyi hk'a gaˬ te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, a cuˇ yaꞈ kanˉ te chehˇ ve, a cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ peu yuˬ tawˆ leh taˇ kanˍ te ve, hehˉ paˍ liꞈ teˇ hpaˍ, kaˇ laˇ hpu liꞈ teˇ hpaˍ maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, awˬ ceˬ te caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, a shu yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ yawˇ te g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˉ peuˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ maˇ gaˬ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ gaˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e g'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yehˬ k'a hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a tuˬ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo gaˬ la chehˇ ve beˬ ve lawˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ bvuhˆ viˇ leh awˬ yehˬ kuiˉ g'uˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, taˇ pyawˬ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ taˍ ve cawˬ ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ ve k'o, htawnˍ hk'aw lo tawˆ la leh nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui htawnˍ hk'aw g'a chehˇ kaꞈ yawˇ hui chehˇ ha cawˬ sha cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ha lehˬ ve dawˇ sha ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ dawˇ law chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ gaˬ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'o, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ baˬ lo maˇ k'oˆ, henˇ chehˇ jaw chehˇ ve cawˬ ve hk'e, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ ca ve, bon cuˇ yiˍ ca ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma kaꞈ hu uiˍ maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la leh daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ yawˇ hui hkanˍ g'aˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la daꞈ la ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ peu g'aˇ maˇ ca ve pa taw, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, loˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo hpfuhˇ k'awꞈ la ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ laˇ ve hk'aw lo yawˇ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ lawˬ k'ai piˇ lawˬ leh ponˬ k'ai piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Paw hoˉ lo chehˇ ve teˇ hkui Yangon lo chehˇ taˍ ve nawˬ yaˇ paˍ G'uiˬsha hkuiˉ leh Dawˬ Mehˉ riˍ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ha pa hiˉ maˬ k'awˇ maˬ hk'a gaˬ g'a ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la biˇ la chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ nehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a chehˇ taˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Yawˇ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ chi toˇ k'ai toˇ la toˇ tuˬ awˬ pon, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, vuiˬ g'a taˍ ve mawˬ tawˍ kaˇ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, g'a g'aꞈ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, g'a ciˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ leh, yawˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ chi htaꞈ cuˇ leh, awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Mawˬ miˬ hpawˇ lo yawˇ hui te tuˬ dawˇ law taˍ ve, yehˬ ngaˬ ve bawehˇ teˇ hpaˍ te tuˬ dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o teˇ ceuˬ le le te biˇ te hawˆ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ bon naꞈ piˇ leh, ngaˬ hui naˬ shiˍ pa maˇ hpawˇ lo ha lehˬ bon hkawˇ te k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, teˇ hpawˇ lo ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ hoˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˉ peuˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ leh liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ haiˬ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi leh yaꞈ nyi bon yehˬ lo gaˬ la ve chaw chi ma awˬ pon kaꞈ yawˇ hui awˬ bon k'awꞈ te leh pehˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui bon te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ te chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh bon te g'a tuˬ awˬ pon leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh g'a tuˬ, yawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chehˇ a cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shiˉ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ miˇ Dawˬ Seˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ chehˇ ha cawˬ ve pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ lo naˬ gu chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca mawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, a naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ to awˬ hk'aw lo a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve k'o hkanˍ a hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve pa taw maˇ k'oˆ, leuˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˉ ve pa taw G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo, yawˇ ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ na-e la leh k'awꞈ chehˇ sha la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ miˇ Dawˬ Seˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, Covid ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Covid a naˬ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'aˇ jehˇ k'ai taˍ peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ Saˍmo-eˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ tiˉ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo nawˬ geh chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'o, htaw hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˉ ve yawˇ ve yehˬ shehˍ ma leh yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ maˉ teˇ hpaˍ, awˬ haiˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ htaˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ g'a k'awꞈ hpuˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ caˆ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo jawˬ hpehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Cawˬ taˉ ve yawˇ ve shehˍ ma Dawˬ Saˇ Saˇ Eˇ, yawˇ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, a shu yawˇ ve yaˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ geh hk'a dehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, hk'awꞈ nawˉ lo cawˬ taˉ ve yawˇ ve shehˍ ma hk'oˆ kaꞈ nawˬ bon naꞈ leh ga piˇ ve hk'e le, Yangon lo chehˇ taˍ ve yawˇ ve yaˇ miˇ uiˍ ve yehˬ k'a leh yawˇ ve awˬ maˉ paˍ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ sheh k'ai piˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo, awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ htaˇ bon lawˬ taˉ ve bon lawˬ hkawˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ htaˇ chiˇ aꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, awˬ pa uˉ k'oˍ pui taˉ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui dawˇ nawˇ leh, yawˇ hui bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ yaw lonˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ ca awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Chehˇ ha cawˬ sha cawˬ tuˬ, a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a leh te piˇ tuˬ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e hk'a leh te hpehꞈ tuˬ, yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, venˇ yaꞈ g'oˍ mawˬ beˬ lo chehˇ taˍ ve awˬ leh ma teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ. Hk'a leh maˇ chehˇ sha ve awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ la peuˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ miˇ saˇ saˇ g'oˇ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ te maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve tehꞈ yonˍ leh yaꞈ nyi bon lawˬ chehˇ aꞈ chehˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ g'a naˬ peuˬ ve naˬ ve gawˬ ve chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ chehˇ sha la leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ saˇ saˇ g'oˇ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ shaˍ meuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yawˇ ve yehˬ shehˍ ma leh yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ maˉ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve awˬ haiˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon yaꞈ nyi bon lawˬ chehˇ aꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ la taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ lo gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ hkui chaw hkehˉ chaw hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui lehˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti pehꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve oˇ ve awˬ yaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ ve aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ nyi ma kaꞈ k'aw daꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve mvuhˇ ciˇ tuˬ lo g'a gaˬ la taˍ ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ, naˬ gu la ve maˇ k'oˆ, kanˉ te la ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu taˇ te taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'oꞈ-e gaˬ hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh ha leh k'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve htaꞈ g'a te ve hk'e le, laˬ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le g'a taˍ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha geh ceh tiˉ laˬ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpeuꞈ teh leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. K'awꞈ gaˬ la taˍ ve chaw moˍ teˇ geh k'awꞈ hpawnˬ tu leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baˬ 279 maˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baˬ 279. Yeˍsuˆ tiˉ laꞈ ka g'a taˆ laˇ. Awˬ pfuhˍ awˬ pfuhˍ leh awˬ leh meuˇ a miˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ tu leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. Teˇ geh tu sheˍ. maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 23 awˬ lawn aꞈ cuˇ leh, naˍ ve maˇ heˆ, kuˬ hkehˍ laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ ve k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ naˍ ve dawˇ ve naˍ ve maˇ heˆ le. Mehˆ lonˉ le, incentive mehˆ lonˉ aꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh mehˆ lonˉ piˇ leh naˍ laˇ ve maˇ heˆ awˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ lehˬ စိန်ခေါ်မှု le kuˬ hkehˍ ve k'oˆ ve chaw, စိန်ခေါ်မှု hk'a biˇ cawˬ ve a shaꞈ ve awˬ lawn aꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 19 yaˍsuˆ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, India mvuhˇmiˬ htaꞈ Kaˇlaˇ hpu teˇ hpaˍ British colony uˉ peunˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo New Delhi venˇ awˬ hk'aw lo chi vuiˬ naˆ tawˆ la maˇ jaˇ ceˇ. K'o vuiˬ naˆ tawˆ la maˇ jaˇ ve chi aꞈ, a suˉ yaꞈ chi awˬ vuiˬ yuˬ leh te pehˍ tuˬ ve chaw te maˇ g'a. Yuˇ jehˬ daꞈ leh aˬ htoꞈ ma te le. Oˇ vuiˬ naˆ teˇ hkeh yuˬ e laˇ k'o, vuiˬ naˆ awˬ guiˬ k'uˉ yuˬ e laˇ k'o, laꞈ shawˍ chi maˆ piˇ laˇ k'oˆ leh, laꞈ shawˍ piˇ ve suˉ ngeˬ piˇ a leh, vuiˬ naˆ chi mehˍ tuˬ te ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ yuˬ laˬ ve yoˬ. Vuiˬ naˆ yuˬ laˬ ve yoˬ. Vuiˬ guiˬ k'uˉ kaꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chi vuiˬ naˆ k'awꞈ hu a leh, hu hu leh uiˍ a uiˍ a laˇ k'o, teˇ pawˆ yuˇ geh teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˬ leh, hpu htoꞈ la ve law ceˇ. Chi pa taw aˇ chi ve maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, chi ve yawˇ cobra effect le, cobra effect k'oˆ ve chi ve aꞈ yehˇ taˉ ve maˇ hpehꞈ law chi ve, naˍ ve chi teˇ ceuˬ mehˆ lonˉ piˇ ve chi teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ law tehꞈ k'oˆ taˉ ve yoˬ. Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ leh Hà Nội venˇ awˬ hk'aw lo faˆ peh jaˇ ve teˇ hk'awꞈ cawˬ taˉ ve ceˇ. Faˆ peh jaˇ ve chi aꞈ naˆ tsuhˇ teh peuˬ kaꞈ maˇ pehˬ g'a ve, maˇ peuˬ g'a ve pa taw awˬ leh meuˇ k'o, faˆ mehˍ tuˬ yuˬ e laˇ k'o, faˆ yuˬ e laˇ k'o, teˇ hkeh k'o hk'aˬ ma laꞈ shawˍ piˇ laˇ k'awꞈ k'oˆ a leh, k'awꞈ pawˉ piˇ a htaˇ, faˆ mehˍ tuˬ deˇ deˇ faˆ deˇ deˇ hk'a biˇ gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ faˆ chaꞈ hk'a leh k'awꞈ caˍ leh k'awꞈ hu hpehˇ hu hpehˇ a leh, k'awꞈ yuˬ laˬ ve law ceˇ. Oˇ ve awˬ liˇ k'awꞈ baˬ a htaˇ, faˆ deˇ deˇ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ sheh awˬ naw New Delhi awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ liˇ oˇ ve yuˬ baˬ htaˇ vuiˬ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ ve maˇ yawˇ e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Austria mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, pa taiˇ htawˇ laˬ tawˆ la jaˇ ve pa taw, ti a ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ neh ti a ve tiˉ kaoˇ baˬ laˇ leh, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ mui yuˬ e laˇ laˇ, awˬ hkeh yuˬ e laˇ laˇ, laꞈ shawˍ piˇ laˇ k'oˆ leh, a cuˉ yaꞈ chi awˬ sha taˇ k'awꞈ piˇ ve tawˇ k'awꞈ hpehˇ leh te piˇ a htaˇ, yuˬ e laˇ ve yoˬ le. Htawˇ laˬ awˬ guiˬ k'oˆ awˬ mui yuˬ e laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ k'awꞈ hu a k'awꞈ hu a leh uiˍ a laˇ k'o, k'awꞈ yuˬ laˬ leh hpu ca htoꞈ la ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, mehˆ lonˉ maˇ hkawˇ k'o le, mehˆ lonˉ naˍ ve teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon teˇ maˍ maˍ piˇ a leh te yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve haˍ kuiˬ teˇ maˬ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon te maˇ g'a law k'oˆ ve chi ve htaꞈ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ tiˉ k'o ca mawˬ taˍ ve yoˬ. Ca taw mehˆ lonˉ tehꞈ k'oˆ ve chi ve naˍ laˇ ve, chi ve chi shaꞈ teꞈ te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Caˇ tuˬ aꞈ mawˬ leh va maˇ mawˬ ve, caˇ tuˬ aꞈ mawˬ leh va maˇ mawˬ, caˇ ve aꞈ tiˉ mawˬ ve, oˇ ve chaw ngaˬ hui aꞈ naˍ laˇ chehˇ ve, oˇ ve aꞈ k'a yuˬ a k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o va yaw ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ kaꞈ laˬ tuˬ ve, 12 ha pa gaˬ k'o le, mehˆ keu tuˬ ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Siˉ yoˇ yeˇ laˬ tuˬ yoˬ. Mehˆ lonˉ laiˉ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ mehˆ lonˉ htaꞈ maˇ nyi tuˬ ve loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ haˍ lawˬ lawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hk'aw hk'oˆ lo k'oˆ chehˇ leh haˍ ve aꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ, a shu kaꞈ maˇ shiˍ shehˍ ve, hk'awꞈ laˬ ve naˬ maˇ shiˍ shehˍ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ te toˇ haˍ leh beˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la k'o, hpu taˇ kaꞈ maˇ g'a keu. Htaiˇ miˬguiˬ k'aꞈ caˉ daꞈ ve, teˍ daˇ teˇ pawˆ ca taˆ k'o teˇ meunˍ g'a tuˬ ve Htaiˇ hpu, nawˬ hui teˍ daˇ ca taˆ la ve chaw teˇ hpaˍ k'o mawˇ tawˇ caꞈ kaꞈ teˇ maˬ piˇ laˇ tuˬ ve, jeˬ chaˇ ve cawˬ k'o kaꞈ shaiˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ leh, oˇ Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ loꞈ e chehˇ awˬ ceˇ. Mvuhˇ ceˇ tuˬ awˬ paˇ awˬ kui kaꞈ chi hk'e le ve g'a kaˇ paˆ le. Ngaˬ hui maˇ shiˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ beˬ ve le, naˬ yuˬ ve mehˆ lonˉ laiˉ ceuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˬ, chi teˇ hkui k'oˆ ve chaw haˍ ve awˬ yanˇ yoˬ. Maˇ miˇ hk'awˆ chehˇ a ve, a shu kaꞈ maˇ hk'aˇ gaˇ leh maˇ hk'aˇ ve ceh yoˬ le. Teˇ ha pa le le maꞈ yaˇ hpu g'a keu ve, yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ awˬ pon g'a dawˇ nyi ve, a nyi hk'awꞈ awˬ maˇ g'a caˇ ve aꞈ pa taw leh kaꞈ, Htaiˇ miˬguiˬ hpaw-e a ve g'a maˇ jaˇ-oˬ ve aꞈ pa taw, haˍ jaˇ ve aꞈ pa taw chi ve te laˇ, oˇ ve te laˇ k'oˆ laˇ k'o, a shu kaꞈ yoˬ hehˉ dawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, loˍ jaˇ ve aꞈ pa taw, Loˍ jaˇ ve pa taw yoˬ hehˉ dawˇ leh k'a loꞈ e ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh caˉ hpyaˆ k'oˆ ve, caˉ hpiˉ k'oˆ ve hpu heˍ chehˇ ve, scam call center tehꞈ k'oˆ ve, online hk'oˆ lo heˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ-eˬ ve yoˬ. Chi ve piˇ laˇ tuˬ ve mehˍ, oˇ ve te laˇ tuˬ mehˍ, chi hk'e te-a mehˍ, oˇ hk'e te-a mehˍ k'oˆ leh heˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw k'ai chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ mehˆ lonˇ piˇ laˇ ve hk'e le, naˬ yuˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, lehˬ bon maˍ ve, lehˬ chehˇ sha tuˬ ve, paw sha tuˬ ve, uiˍ la tuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o chi hk'e maˇ hpehꞈ, chi hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui geh laꞈ k'o la nyi hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ beˬ chehˇ ve hk'e le, bon lawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh a lawˬ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ leh kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw, အနန္တတန်ခိုးရှင်အသင်းတော် ve le awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve, teˇ tawˆ hk'aw ve teˇ g'aˇ ca k'oˆ la ve, Saˍ laꞈ-oˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh cuˇ leh bon maˇ lawˬ hpehꞈ k'oˆ ve k'oˆ ma, G'uiˬsha ve awˬ meh meh hk'aˬ ma hk'aˬ nyiˇ maˬ maˬ ca cawˬ ve le k'oˆ leh, na nyi piˇ-a ve, yawˇ htaꞈ k'oˆ laˇ maˇ puiˉ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ daꞈ ve, yawˇ chehˆ te daꞈ ve, oˇ ve screen dawˆ leh feu laˇ ve nyi htaˇ, oˇ chi ve tawˆ taˇ yaw daꞈ mehˍ, awˬ naꞈ uˉ taˇ te mehˍ. Chi ve awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ aꞈ kaꞈ maˇ cuˇ leh awˬ hk'aw leh, hehˉ paˍ ma teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ yoˬ, G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh te chehˇ ve, yonˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˇ, tiˉ kaꞈ maˇ hawˍ ve pa taw taˇ te mehˍ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, chi ve awˬ moˍ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ, g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, a seˍ piˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˆ lonˉ naˬ yuˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ, mehˆ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ naˬ yuˬ cawˇ leh naˍ, kuˬ hkehˍ cawˇ leh naˍ, chi ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ yawˇ bon kanˉ maˇ te sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a hpuˇ taˍ ve lehˬ chi ve yoˬ. 40 nyi 40 haˉ, hehˉ puiˉ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ ve k'oˆ ve chi, haˉ pui shiˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ te caˇ tuˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ htaꞈ meuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ-a leh a seˍ piˍ tuˬ te piˇ-a k'o, ngaˬ ve awˬ moˍ yaˇ maˇ la tuˬ te cawˇ naˍ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi ve ma chaw yaˇ caˇ tuˬ te leh beˬ ve, naˬ ve maˇ te taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ anˇ tuˬ ve heuˆ gaˇ jaˇ. Haiˉ hpawˇ k'oˆ leh k'o le laꞈ sheh chi peu piˇ-a k'o, paiˍ ve heuˆ gaˇ jaˇ. Ngaˬ chi peu laˇ ve kaꞈ nawˬ hui haˆ paiˍ cawˇ ve k'oˆ ve, chi hk'e le ve chaw yaˇ heuˆ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e ve kaꞈ maˇ te. Kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh nyiˉ leh baˆ leh uˉ peunˍ k'o, g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Saˍtanˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve kaꞈ, oˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ cuˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˉ leh baˆ leh te ve kaꞈ maˇ te. Anˇ tuˬ te maˍ leh mawꞈ k'aw k'oˆ-e te leh ka keh leh g'aꞈ laˬ tuˬ ve kaꞈ maˇ te. Hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ pa e yaˇ caˍ piˇ taw piˇ ve hk'e le hk'a peu-eˬ te piˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te taˍ le. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ te gaˇ ve k'o k'oˆ-a yoˬ le. Ngaˬ hui na g'a ve tawˇ hkawˇ k'oˆ-a naˉ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ te gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ taˉ leh teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16, 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi ve k'oˆ taˍ ve. Yawˇ awˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a te tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ a loˍ kaꞈ g'a baˬ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh teˇ nyi le le k'oˆ ve, taˍ haꞈ yuˬ ve teˇ nyi leh a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ g'a laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve awˬ hk'aw lo naˬ hkawˇ, beˬ hkawˇ, mehˆ loˇ piˇ hkawˇ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a piˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 10 te leh 12 awˬ hk'aw lo, hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ te ve pa taw fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve fawˉ mehˍ ve heˍ leh nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la peuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htawˇ shu oˇ hk'e te fawˉ mehˍ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te yaˇ mvuhˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3:12 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 18 leh 20 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve pa taw miˬguiˬ yaˇ nawˬ hui htaꞈ caˇ leh yaꞈ meuˇ caˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4:16 awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Haw Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ca chehˇ ve, ha lehˬ ve, pyawˬ sha ve, paw sha ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ, aˉ yanˇ kanˇ paˆ, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ naˬ-oˬ ve k'oˆ ve chi teˇ kawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ taˍ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh aꞈ pa taw g'a hkanˍ tuˬ ve, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ ve tiˉ k'oˆ a laˇ ve, chi pa taw naˍ laˇ ve beˬ laˇ ve maˇ heˆ k'oˆ yehˬ. Kuˬ hkehˬ laˇ chehˇ ve စိန်ခေါ်မှု hpehꞈ ve yoˬ. စိန်ခေါ်မှု kuˬ hkehˬ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon chaw hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ g'a ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ law le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aꞈ peuˬ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ g'a ve maˇ cawˬ law vaˬ. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ hk'e le kaꞈ te maˇ g'a taˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ hk'e le kaꞈ te maˇ g'a taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve a loˍ baˬ maˇ g'a-oˬ heˆ laˇ. Maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ g'a tuˬ ve awˬ lawn laiˉ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ maˍ taˉ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ law a ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ g'a te tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ tuˬ, chi ve lehˬ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ yawˇ zuhˉ ehˍ chehˇ awˬ ve chehˇ kuiˬ aꞈ haˆ tawˆ la k'oˆ leh G'uiˬsha kuˬ piˇ htaˇ g'a baˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ zuhˉ ehˍ chehˇ awˬ ve awˬ htoꞈ ma taw chehˇ kuiˬ k'awꞈ hk'aiˍ-oˬ. Neˬ maˇ Laˇ hoˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve Laˇ hoˍ haˍ ve hpaw haˍ ve k'oˆ ve le. Htoꞈ ma k'awꞈ hpaw-oˬ. Neˬ yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ lehˬ hpaw tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na ve, mawˇ la htaˇ 100 hk'awꞈ gaˬ htaˇ g'a ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ tuˉ tanˇ la k'oˆ piˇ kaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ dawˇ a ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o te ve k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ ve k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Moˉseˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve chaw Hpaˍrawˇ hpehꞈ la tuˬ ve chaw yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ maˇ haˍ maˇ g'awˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha kuˬ ve awˬ, ngaˬ ve chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ ve kanˉ htaꞈ nawˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ kuˬ piˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve yawˇ hpehꞈ sha jaˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ teh haˉ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ yaˇ paˍ yehˬ shehˆ hk'awehꞈ hk'e ve awˬ yanˇ taˍ leh bon yehˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ ve, yaˇ ehˉ k'oˆ ve chaw g'uiˇ toˇ pawˆ toˇ liꞈ guiˇ gaˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ te. Bon yehˬ hk'aw lo chehˇ leh tuˉ tanˇ leh bon kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a te ve, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh a shu yawˇ ve a loˍ baˬ g'a ve Saˍmo-eˍlaˆ. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ gaˬ-oˬ ve, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, mvuh jaˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a henˇ ve, daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ teh a laˇ ve, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ gaˇ ve yoˬ, a shu kaꞈ caˇ gaˇ dawˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ a ve cawˬ ve pa taw, yawˇ hui ve a loˍ maˇ te. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te taˍ ve, G'uiˬsha ve pawˇ lawˇ hpehꞈ Yawˇnaˆ teˇ naꞈ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, yawˇ a loˍ yawˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te leh, Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh bon ca maˍ e ve k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ te gaˇ leh dawˇ law leh te k'ai taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ hkuiˉ puiˍ te ve aꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ 10 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ sheh ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ lawˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai g'a k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Luˉkaꞈ liꞈ 22, 42 awˬ hk'aw lo yawˇ bon lawˬ taˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ te gaˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ aˉ ve pa taw, hk'a maˇ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ kaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ leh ngaˬ hui yaˇ duˬ co-e gaˬ k'o mehˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha ve a loˍ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'o, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ te tuˬ, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ tuˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ piˇ g'a taˉ tuˬ yoˬ. Chi pa taw chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ lehˬ, teˇ nyi le le a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve, a shu yawˇ caˇ gaˇ ve, mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ, ca caˇ gaˇ ve shaiˍ hk'aw lo ca caˇ gaˇ ve caˇ tuˬ, a shu yawˇ ca pyawˬ gaˇ ve pyawˬ tuˬ awˬ pon g'a piˇ tuˬ ve ကုန်ကျမှုစရိတ်, hk'aˬ htawˆ ca dawˬ e ve laˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh shaˉ taˇ shaˍ ca caˇ e ve laˇ, teˇ pawˆ caˇ-o teˇ shehˉ nyiˇ shehˉ peuˬ tuˬ ve a laˇ, ba lo k'ai tuˬ ve a laˇ, a shu yawˇ nyi ma sha ve tuˬ awˬ pon te tuˬ gu taˍ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ jehˬ daꞈ taˍ ve peuˬ tuˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ shaw hpoˆ a leh, maˇ k'ai-o. K'ai tuˬ ve peuˬ ve awˬ teˇ k'o yuˬ a leh chaw kaˬ lo teh a leh maˇ k'ai-o ve, maˇ k'ai-o, maˇ te-o ve, maˇ te-o. Loˍ ve chaw, awˬ bon cawˬ ve chaw chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ kaˬ lo ngaˬ hui piˇ ha k'o-e, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ ve k'oˆ ve, teˇ hk'ehꞈ leh, a shu yawˇ ve a loˍ teˇ hk'ehꞈ leh baˬ g'a tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ peu-eˬ te maˇ g'a kaꞈ, chi hk'e ve a taˍ leh, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ baˬ k'ai k'o lehˬ, uiˍ la heh la ve teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ g'a ve chaw hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ biˇ ve hk'e le biˇ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi a taˍ leh awˬ hk'aw leh a shu yawˇ ve a loˍ te gaˇ ve teˇ hpaˍ, te tuˬ gu a ve teˇ hpaˍ yuˬ teh a leh, awˬ bon cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ yehˇ a leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ meuˇ meuˇ baˬ k'ai a veuˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka g'a taˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. K'o laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui laꞈ ka lonˉ te teh a leh taˆ toˇ tuˬ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Chi ve kaꞈ awˬ na ve teˇ hkawˇ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve chaw a shu yawˇ te gaˇ ve htaꞈ maˇ te leh, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ, a shu yawˇ ve hpu shi, a shu yawˇ shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ, a shu yawˇ nyi ma sha leh te gaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ ve chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ chi hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh aˬ htoꞈ ma lawˬ laˇ chehˇ ve le? Aˬ htoꞈ ma te k'oˆ laˇ ve le? G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te k'oˆ laˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ ve le? Cawˬ kaˬ lo G'uiˬsha te k'oˆ laˇ ve leh oˇ kaˬ lo loˍ chehˇ ve chaw teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon dawˇ nyi ve, a shu yawˇ awˬ pon sha tuˬ ve, maˇ heˆ k'o maˇ hk'oˆ k'o zenˬ hkanˍ g'a tuˬ ve, nyi hk'aˇ suh tuˬ ve htaꞈ te ve htaꞈ baˬ g'a htaˇ hehꞈ, shu awˬ pon daꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ maˇ baˬ g'a htaˇ hehꞈ, shu awˬ pon daꞈ ve maˇ maˇ htaꞈ te g'a ve chi awˬ laꞈ ka taˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve awˬ 18 leh 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yaˍkoˆ, Yoˇhanˬ awˬ viˉ awˬ nyi lehˬ, geuꞈ g'aꞈ teh ve chi, haw loꞈ k'awꞈ g'aꞈ teh ve, ngaˇ ca ve kanˉ g'aꞈ teh ve, yehˬ k'a kaꞈ hk'a peu-eˬ teh aˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ laꞈ ka taˆ ve htaꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve htaꞈ maˇ te-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hawˍ ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te ve htaꞈ laꞈ ka taˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve 19, ka naˉ 16 leh 22 awˬ hk'aw lo hkuˉ te ve paw sha ve chaw teˇ g'aˇ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ ve, yawˇ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ leh, ngaˬ hk'aˇ suh la-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw oˇ ve htaꞈ sheˉ la leh baˬ maˇ taˍ leh, mehˆ hpfuhˇ dehˬ te leh k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ maˇ g'a ve, shu awˬ pon hkeuꞈ ve haˍ ve kanˉ te ve, laꞈ ka taˆ ve htaꞈ te maˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ te g'a tuˬ awˬ pon k'o, a ciˉ ciˉ te leh awˬ meuˇ meuˇ ngaˬ hui g'a te yuˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ, yehˬ k'a awˬ pon teh-a ve awˬ yanˇ, shaˉ naˆ kanˉ awˬ pon teh-a ve awˬ yanˇ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon teh-a ve awˬ yanˇ, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ, chi ve teˇ hpaˍ awˬ tan, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve leh oˇ shu loˍ chehˇ ve chaw teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve htaꞈ teh-a leh, shu ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve lehˬ laꞈ ka taˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve yoˬ. Chi kaꞈ yawˇ laꞈ ka taˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a ve, Yeˍsuˆ tiˉ laꞈ ka taˆ mehˆ ngaˬ hui g'a laꞈ ka cawˬ ve, laꞈ ka k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve kanˉ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ leh, hpu piˇ leh, awˬ to awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, awˬ ceˬ te ve အစေခံခြင်း, chi ve lehˬ ngaˬ hui laꞈ ka taˆ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ ceˬ te-oˆ. Shu awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ ceˬ te piˇ ve kanˉ chi kaꞈ, i ve aꞈ taˍ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui te jawˬ k'ai k'o, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw te jawˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, teˇ nyi le le ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ le. Laꞈ ka taˇ leh teˇ nyi le ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ a shu k'ai ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ paˍ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ paˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te tuˬ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ve saˍ daˆ a loˍ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi a shu hpehꞈ le k'o, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh biˇ la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ la tuˬ ve leh biˇ la tuˬ te laˇ ve aˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve, Roˉmaꞈ liꞈ 8:14 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'awꞈ nawˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ chaw, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a cuˇ tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, 20 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve ceˇ. Ca taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui te gaˇ ve maˇ te-o. Le ngaˬ hui ve saˍ daˆ, ngaˬ hui ve a loˍ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ ceh tiˉ cawˬ ve. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma leh taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la piˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 5 leh 8 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, nyi ma nehˬ lehˍ taˍ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ maˇ te ve, awˬ ceˬ te ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ 5:16 awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve hk'e le te ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31, 32 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve pa taw, ngaˬ hui awˬ chaw ponˬ ve chaw hpehꞈ la ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve aꞈ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 34, 35 awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e te a shaꞈ teꞈ taˍ ve, aˬ tiˉ awˬ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh taˍ kuiˬ taˍ ve htaꞈ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 11, 26 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ shu kuˬ tcuh gaˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo hk'a dehꞈ g'aꞈ chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh yonˍ ve k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chaw lehˬ, g'a chehˇ sha ve yoˬ, g'a paw sha la ve yoˬ, g'a uiˍ g'a mvuh la ve yoˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ lawˬ le. Chi pa taw chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve bon hkawˇ k'o awˬ hk'a leh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ heˆ ve htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve a pa taw ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve kaꞈ paˇ taˍ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tiˉ te ve, a shu yawˇ awˬ pon maˇ te leh shu awˬ pon tiˉ ca ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11, 28 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a kanˉ te heuˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi a, naˍ hkawˇ, beˬ hkawˇ hk'e le ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ, ngaˬ geh henˇ yuˬ k'oˆ ve yoˬ le. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve k'o, ha laꞈ-oꞈ mehˍ, haˆ jehˇ la mehˍ, g'aˇ g'a jehˇ ve mehˍ, lawˬ hehˍ k'ai ve mehˍ, maˇ heˆ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, taˆ tuˬ htaꞈ taˆ tcuh laˇ ve lehˬ, kuˬ hkehˍ hkawˇ, seˍ hkawˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'a leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ paw sha hpehꞈ sha ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, biˇ lawꞈ ve, cawehˬ vaˇ piˇ suˍ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi a, miˬguiˬ hk'oˆ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ sha paw sha ve htaꞈ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ g'a ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 11 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve, Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ shiˍ la peuˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ la peuˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. A loˍ htaꞈ te g'a ve chi a, biˇ lawꞈ ve, cawehˬ vaˇ piˇ suˍ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ taˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ leh, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ maˇ te taˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hkehˬ laˇ ve, seˍ hkawˬ laˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ k'o hk'aˬ ma g'a piˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ law k'oˆ k'o, seˍ hkawˬ mvuhˇ chi ve htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw g'a gaˇ leh bon g'a gaˇ leh Hkriꞈ yaˇ te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Piˇ gaˇ leh chiˇ aꞈ gaˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˬ hui htaꞈ naˍ leh beˬ leh kuˬ a ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui htaꞈ g'a chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ, a shaꞈ g'a tanˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh kuˬ hkehˬ laˇ ve pa taw, seˍ hkawˬ mvuhˇ k'oˆ ve kuˬ hkehˬ laˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma piˇ g'a tuˬ le. Tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ le. K'a mvuh liꞈ 430. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, yawˇ ve awˬ lawn hiˉ maˬ cawˬ ve ka naˉ mehˆ teˇ mehˆ teˇ mehˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'aw leh shaˉ hkiˆ hkanˍ veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Awˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Hkawꞈ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ haˉ htaˇ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi jawˇmawˇ pawehˇ awˬ pon hkaoˍmonˇ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve, suh kuiˬ awˬ hk'aw lo shehˍ nyi g'a chehˇ leh tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo teꞈ tu la leh, G'uiˬsha geh chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ ve, leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, awˬ bon chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a shuˍ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ shaˉ caˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ g'aw taˍ leh hkanˍ yuˬ taˍ peuˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ dawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ to chi htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to g'a hkanˍ suh taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh taˉ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ co ha maˇ g'a suh leh, co co taiˍ taiˍ g'a teꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hkaoˍmonˇ chi htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh dawˇ nawˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve caˇ ve dawˬ ve k'ai ve laˬ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ to hpehꞈ g'a tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ a hkaw-anˬ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi leuˉ leh uiˍ la yeˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, hkaoˍmonˇ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuh lawˬ paˍ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ laꞈ g'awˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ geh pehˬ yuˬ tuˬ yoˬ. A pehˉ meuˇ g'aꞈ teˇ geh pehˬ tuˬ yoˬ. A moˍ k'o a pehˉ meuˇ g'aꞈ awˬ pon teˇ pawˆ bon lawˬ tuˬ sheˍ. G'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a yuˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ laꞈ sheh chiˇ maˍ laˇ sheˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon g'a luˬ ve ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw teˇ geh ca-oˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ kawˆ htaꞈ htawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, kawˆ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh-a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ jeꞈ yuˬ leh te taˍ laˇ ve htawˇ, ngaˬ hui ve teꞈ ve co ha teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ geh lo ve a shaꞈ hpehꞈ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ lehˬ, a shaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ suhˍ htaꞈ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ ponˬ maˇ g'a. To nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ lehˬ, chaw yaˇ venˇbaˆ ponˬ tuˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ leh, yawˇ ve awˬ suhˍ hk'aw tsuhˇ hpu laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ, awˬ suhˍ hk'e nyi ve htawˇ, vaˇ meuˬ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ tsuhˇ hpu laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, chi teˇ hkui daꞈ kehˬ peuˬ, chaw daꞈ chaw kehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ. Awˬ bon chi htaꞈ g'a ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hkehˍ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve, hpehꞈ tcuh gaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, a shu yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh shu htaꞈ piˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui geh cawˬ la tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hkehˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi, awˬ hk'awꞈ nawˉ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ hpehꞈ leh biˇ la tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ shaˉ caˆ k'awꞈ hkanˍ yuˬ taˍ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve chi htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve hk'e teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ka tiꞈ shaˉ caˆ chi htaꞈ k'awꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ sheˍ. Kawˆ chi htaꞈ dawˬ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve aꞈ kehˉ co ha ve awˬ g'aˇ biˇ la maˇ la tcuh laˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˬ-oꞈ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui geh haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ te piˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui chi teˇ hkui haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ shaw k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui vaꞈ liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ awˬ pon hpu tanˇ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tanˇ k'ai laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawehˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ. ve chehˇ ve chaw ve chaw awˬ lawn jaˇ. Shaw teh taˍ peuˬ ve naˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ leh chi aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ bon naˍ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ha pa k'awˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ lawn peu teˇ shiˉ Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, vaˬ liˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ suhˉ teˇ shiˍ awˬ pon tehꞈ awˬ lawn teh leh ngaˬ hui shaw hpoˆ tanˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Tanˇ tuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na vaˬ liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon loˍ jaˇ chehˇ ve bon yehˬ suhˉ awˬ pon, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Tanˇ shehˍ hpaˇ tanˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ, G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ha pa k'awˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ lawn peu teˇ shiˉ a pa suhˉ suhˍ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a loꞈ la chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le, leh awˬ hk'e ngaˬ hui k'aw jaw bon lawˬ hk'aˇ te leh sheh k'ai laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le k'awꞈ hpu daꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le hk'oˆ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui peuˬ piˇ g'a tuˬ, 355 maˬ, Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 355 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ bon naꞈ tuˬ yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui gu tehꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ teˇ chiˇ mvuh taˉ peuˬ htaˇ leh, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ teˇ pawˆ teˇ loꞈ e leh caˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 355 ca mawˬ peuˬ hk'a peu teˇ geh tuˬ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon shinˉ leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh, ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. Ha k'aˉ la puiˉ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi ngaˬ hui hpawnˬ gaˬ la chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha hkuiˇ dawˬ mehˉ le yehˬ k'a htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo hpu shi yuˬ tawˆ leh awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hpu shi htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo vuiˬ leh awˬ hk'aˇ gu laˇ ve te caˍ te taw laˇ chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ hui gu taˍ hehˉ taˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to awˬ pon loˍ ve hawˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, nyi ma liꞈ leh tanˇ caˍ laˇ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve yehˬ k'a tanˬ k'ai kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, caˇ tuˬ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ caˇ ve G'uiˬsha-oˬ, A menˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'ai ve yaꞈ k'aw yoˬ, Kaˍraˍneˍ hk'aw pui awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka htaꞈ taˍ leh, yawˇ ve suhˍ tcuh hpu laˇ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ pon leuˉ maˇ g'a taˍ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ luˬ k'ai shu k'ai taˍ ve. Oˬ Yeˍsuˆ, suhˍ yawˇ htaꞈ yawˇ g'a peuˬ, yawˇ hk'e kanˇ paˆ uiˍ ve chaw maˇ cawˬ. Tuꞈ hk'aˇ jaˇ, ngaˬ jaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ g'a peuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ g'a nyi mehˆ yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ka tiꞈ te taˍ laˇ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'a jaˇ. Haꞈ ve g'awˇ ve chaw hui, nawˬ hui awˬ pa chehˇ taˍ, ga piˇ tuˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve. Ngaˬ hui awˬ pon leuˉ maˇ g'a taˍ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ